Watukufu wandzani ikao ngamdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, ntsotsana salamu nde zahanyu wananyasi wa site nkuu ya habari za Comores, Comores Info, chaîne libre de Comores. Usiku wa leo inu ngaridjihundrao ho Fédération ya Comores, ikao rihundrana na mtukufu mdzima miongoni mwa wana wa Comores wako ushindana ne sport, na nde mwananyasi Faharidine Mrwabili, directeur wa coopération wahe du projet yahe mpira wa mndru wa Comores, ikao ngudjo djirajisa ha uradji. Apvenge rihundreshwa ba usiku wa leo inu, harikubaliana humtosa na humbushiria kheri, ili ridje rimuzise baadhwi ya masuala yahusu ye CAN, rihusu match, à bientôt pvanu ngwadjo kwenda wakabili upande wa Cœlacanthes, ni namna ikao wakantsi harumwa le daho latru. Ancien candidat wahe ze hele za madéputé ikao hahundru, ngari aminio, ze voti izo, ze titre izo ngenazo. Wakomori kwanza washiliye uware salamu ngeri ndja harumwa mpango watru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahandani ndo ushukuriya le Daula Tropic FM. Nawe mwanama Monsieur le Maire. Ho utukufu mwarinika hunu, wakaridjua kaudja ho fédération, mtsahe raisi wahe le kungumanyo, sha hama ndeli mdjuao ukaya hende na msafara wahe eshani. Kanga mdjuao ke eshani ngiyo iho Dar es Salaam na Kenya na Uganda. Sha karidjo kani ritsi mra ntsini ritsi mra ni salamu hawo Wakomori watsi hundra information. Oka mdjidjusa mdja hunu hamweleda huku la fédération. Lilio ntsi mwongozi wa Said Ali Said Athumani na le comité exécutif yahe. Yaani wo Adolfo, wo Faidjadi, wo Abdoulatif Mwali, Jimmy, ainsi de suite. Wandru wao pia ngwaona ze dhwamana zahe daho linu, na izo, karina udjua ukaya ritsizi. Ritsi wa présenter. Ngilo msimu mwe mwandzishi jimla. Hauka pvanu ngamdjoka hena daho waha mwandzishi jimla. Wo nde dhwamana wa administration, wo nde mwana ma Mradjabi. Donc, yapvo, ndrongoo ya handani ndo shukuri wangu. Niwambie marahaba mendji. Ho utukufu unu. Uka mdja pvanu leo. Niwambie nika ngasina ndrongoo zindji. Hama nde heli wazonesa ze projet za tula ndziani. Nele daho djitukufu lahe fédération. Na ne sirikali, donc, ngasina Cœlacanthes. Uka nga ilazimu irohe. Hwenda iho Maroc. Ngamdjo uka Maroc ngwa recevoir, yaani Mali ngwa recevoir iho Maroc. Centrafrique ngwa recevoir iho Maroc. Donc, yapvo équipe yatru ngaidjo roha hwenda iho Maroc, yende yareze match mbili izo. Match ya mwando ngaidjo ira iho Berkane. E match ya pvili rira iho Meknes. Date hindri mwezi ndawo? Le 4 septembre, pvanu. Zo ngazidja harumwa o wana riwaswilishe équipe yatru harumwa le kombe la maravu lahe dunia, la mwaha 2021. Uka ngasi ma deuxième ame groupe yatru ridunga, ani watrendelwa ni Ghana. Ni ramba Coupe du Monde. Ndiyo hali sikwezi. Watrendelwa ni Ghana sha, ritrende ya Mali, na Bushini, na Tchad, na Centrafrique. Yapvo ngarandzao rishinde Mali, eka Mngu apvendze, ili rishinde riconfirme deuxième position, twa rattraper Ghana, ika ashindwa. Mtukufu Mrwabili, ikawe makati yanu, ngarandzo ruhusi Wakomori wendji ngwana mazahidza, huonesa ma joueurs ikao ndo wa présenter Cœlacanthes. Mhundru recrutement ya nyumeni, hau nda wala wao, hau kaya, ngamwono magabili mzo mdziro, uzamba ndo yapvo, Coupe du Monde, Coupe d'Afrique, ili Wakomori washinde, wadji amini uka équipe ya hatru iwaswili daraja. Ana ndo tsuka différence uka ma joueurs mendji wa Komori, wahundru club, wende. Na ila nde muhimu, uka ma joueurs waka ma club nge wa sélectionné. Ngwao harumwa équipe. Sha iyo fursa yahe coach, sélectionneur, mana rakadja towa e liste ya. Naam. Apvo baishe tsika uzidjuwa sha ndjadjo kana e fursa ya wonesa ka ngapvo joueur yakaya, hau yatsuka, hau ngapvo wa nyumeni. Hama stehi, ne hiérarchie ya mpira wa mndru, mndru kadji uzamba, e coach wahe ndo kuvumbua e liste ya. Donc, tsidjo handza mripve fursa iyo karina hentsi ze coach. Yadja towe liste yahe, yapvo nge wakati iyo, ngamdjo mrihodji, ritowe maoni yatru. Sha ngari aminio ke ma joueurs wendji, wapveshwa ze présélection, hama ndeli mko uzamba, ngapvo wa nyumeni, ngapvo wa hale. Ze présélection zo zopvehwa 50, sha wakorengwa 24. Donc, apvo kana udjuwa urengwa ndo mwedje, utsorengwa ndo mwedje. Eze club ikao ndo wasawa mura, mana uzamba ndo, kuna udjuwa uredjei. Ngwende ndo sélection sha, ngatsongo uhiba mna, ndrongo yake mna tangaza. Bon, D1, D2, D3. Ze catégorie zo pia ngizo. Ngapvo warao D1, ngapvo warao D2, ngapvo warao D3, mandeli, la ikwamba national. Sha pvanu muhimu nde temps de jeu, joueur ka ina makipu muhimu. Naam. Ya honde temps de jeu, ya are yo mpira. Donc, tsidjo tamani. Naam. Tsidjo tafadhwali. Wandru pia wakubali, ribuliye e sélectionneur yadje talazuzi, yambe zahe. Sha sisi rindjie harumwa ukali wa eze préparatifs, ne namna ridjoka organiser e match, est-ce que ma joueurs wadjoka usiha ndini hula, wawaswili ndini, yo mdjo eleza uka izo ndrongo zahatru za mishirikiano, rieleze namnadje ripanga we ma joueurs wahatru, équipe yahatru, na ushukuria kwe daula, uka rais wa daula katsusaza, ukaya équipe nationale itsipuzwa na manongo. Oh, uzonisa. Nationale itsipuzwa na manongo ye daula irenge ye hifadhwi yayo. Ngapvo mwanadamu wendji wakuonesa ka wakati des fois, e pvanu Komori hatru pvanu, kapvatsi ma joueurs wadjo angaria wananyasi walio pvondze warao. Raha karidja waswili daraja uparisa ma joueurs rangu Mwali, Ndzuwani, Ngazidja hau. Mana wezo mana. Pvanu inu sélection. Ikana na sélection mngadjo renge mahuda. Na sélection yo ko ifanya tsi ndami wala tsi ndawe, monsieur le maire. Naam. E sélection ifanywa nde coach. Awo ngudjo renga woye ya amini yo ka nde mmoja. Idjo kiri woye ya amini yo ka nde mmoja, na ndola tsi nde mmoja. Sheka ye ngudjo ndjia mweze barnamaji jimla za. Awo ngena haki, tsi ndami, tsi nde raisi, tsi nde mwandzishi jimla, kapvatsi ulo na droit ya mndjia mweze shishwa za sélection. Sha ngadja fursa pvanu ukaya nganya fédération ya Komori, ya Ngazidja, yapvo, o mpira wa mndru ngo namnadje, ngo heyao, ngo sihao, kalazimu wanadamu wadona ze talent za ze championnat mfanyao rangu championnat. Bala e CAF, ni mkungumanyo la mpira wa mndru la bara la Afrika. Watsiandzi yani compétition za ma joueurs wa korama, ze championnat local. Na inu ilio hunu Dar es Salaam na Kenya, inu ambao CHAN. Langanyi. Sisi karidjaka qualifié. Sha inde ko permettre ma joueurs walio hamwe ze championnat zahatru, waonesa, djeli uka ngapvo ntsi uko, urenga ma joueurs mendji hamwe ze ntsi zao. Djeli uka ngapvo ntsi uko, sisi Mwenyezi Mungu aridjaaliya ngasina diaspora. Ilo un peu plus large. Ma joueurs mendji kwarengwa pvondze, sha mole djudjaka pvanu. Akaurengwa, Amfani haka pvanu akaurengwa, Solo haka pvanu akaurengwa, Maudu, kapvadjoka mndru adji Makadjara, au Twariki, au Nekro, au mndru adjina, djuru wa Bomondjema, au wa Djabali, au wa Volcan, au wa Elan, au wa Atomiki. Warengwa, sha iyo, ndeze haze joueur adjo uzonesa o terrain, ndeze djo mbe fursa, e coach yaone, yambe wengu djo nifa. Sha izo tsi ndasi wahe administration. Donc, yo nde mana nakandza juste nitse tandiki, nionese, ka ngapvo choix, uka izo ngazi dépendre ne coach yadje. Andja harumwa upande wa finance. Paro, ngasi takriban mezi minane, paro karu mieri, hunu zika ulenga. Au kaya ngapvo fonds za menyewa, zila tuhuma, hau wala ndo wakandza wamenyenyi, hau zila ndi. Wakati windji, uka, waka fonds ya fédération, kitsoniha, et cetera. Ndjaparo zidjuwa. Ah, kutsuzidjuwa, au ngwandzo utawe, ala. Amtawe djeno kama assemblée générale. Ewa. Pana shinu, pana ufete fédération. Inu kungumanyo. Litsanganyao kipu 444. Naam. Wandru wao wamba mamambru. Mamambru wao, ndo walona fursa wa demande éclaircissement na information zahusu omwendeleo usoni, na no mbaliyo, na utartibisha ze hutamu zirumilwao hamwe daho nele kungumanyo la mpira wa mndru wa Komori. Sha leo tsi ndami ntsona kipu, hau baishe ngami ama kipu. Sha eka mi tsi nde président, mi tsina ukana fursa iyo. Hena kipu, au journaliste ngaona e haki yaho, mwana monsieur le maire. Wandzishe fédération katsudjo handza, ni unda éclaircissement hama ndrongo kadha ta kadha. Na no fait ngapvo wanadamu wako udji tromper. Wanadamu wako udji tromper harumwa upande lau, kapvana mapesa ko pvwa ne FIFA bo, monsieur le maire. Naam. Yao yo na rubrique spécifique. Ndo tsina udja ndege mapesa ya destiné wa football des jeunes, ni yatia ma football féminin. Tsina udja ndege mapesa ya tilwa e football féminin, Ni atiya harumwa football des jeunes, ainsi de suite. Donc, tsidjo meya, heni mndru ulo na équipe mdjini, ya demande équipe wandziye, ngwaona droit, wandziye mwandzishi jimla wa fédération, mwandzishi jimla wa fédération ngena droit bahe, yadjibu, yaonese wandru wala, uka sa zinu zende djao, hau yadje yaone DAFRI, nu institution ilo na structure, yapangiha ha ndrongoo zindji, donc yapvo kapvatsi wakati ngo udzima, wandru wadjo enda harumwa assemblée générale, hau kanga ma auditeur interne, ngapvo ma auditeur wa FIFA, wakodja hunu watundu ze mali izo, heli zirumishiwa mitsi de DAF wa fédération. Sha ngam amini ke DAF mo fédération weka vumba, watanyika mumdji, ngamdjo kange mndru yakana tsuru na papa djo kangu djulwa hunu. Ouais. Sha wo mndru kangu tsorenga hunu, hamba a débloquer ma. Donc, izo, ze rumeurs izo kazina parole, monsieur le maire. Monsieur Fahari Mrabidi, hao, we dhwamana ya sport ngu idjuha na tsitindini. Wakati sela kanti ya umbishia, hata djombe haba. Baadhi ya wandru wakawonesa ka, ma joueurs waka wangu habo nze wanatu. Baadhi ya hao waka udjitolea umurwa. Tsidjua biya ili wadje waheza hatari wasuli pvanu. E makati yanu. Kanyinya forme nikao e ma joueurs wanu. Rais wa daula hazingara le funvu ilo. Kapvatsi joueur udjilipvia hata taxi. Hwendo ana gari. Ewa. Kapvatsi tsamba hata taxi. Kapvatsi na vumba wa ulala. Zindemnité zahao, ze prime. Pvanu zamba pvanu rais wa daula hatoa amri ya ukaya, ze match nul izo, zo kazido tola prime. Sha walio ziri permettre qualifier. Hamba watoto wao na wafanyiwa cadeau yahao pvanda mwana, wanikiwa. Yapvo we mwananyasi Abdourazak, hatia ndziani, waziri wa hele mwankanga, hatia ndziani namna ya ushinda, ridjibwe mahutadjio ya ma joueurs wao ili wanikiwa le funvu ilo. Ika Mngu apvendze, yadjoka kairi, ndika shindri wanika, kabla udjare match inu ili wake ma motivés, washinde, wariwaswilishe match yahatru contre Mali, na ne match yahatru contre Centrafrique, kanga mzidjua kanga iyo le 4 septembre, ne le 7 septembre yo Maroc. Ça y est, le Coupe du Monde. Yo le Coupe du Monde. E Coupe d'Afrique, yo sa qualifié ze match zihisa. C'est cadeau, e mhuu wahe daula itoa, de inu, yaye, atoa amri qualification. Uka, e qualification ya Coupe d'Afrique. Donc, apvo ika wanu wa qualifié tsena mwe Coupe du Monde. Amini ka apvo rais wa daula mdjurudi afanye ndrongoo za mdjuma, hukanga mdjoka équipe yahatru kidja paro na ma Coupe du Monde. Sha uredjei dingoni, mwanama, monsieur le maire, monsieur rangu nilio pvanu, wa maudhamana wa mshirikiano wa fédération yahatru neze fédération zilo djina, na neze institution zilo djina rangu 2020, samahani. Rishindi riqualifié équipe yahatru mara ya pvili. Harumwa Coupe d'Afrique. Sono koko ngamdjua ukaya, équipe yahatru ya mara handani, yaka uqualifié harumwa Coupe d'Afrique. C'était en 2020, wala 2021. Halafu tsena tsasi, rirate ila ya juzi sha, rirate la perende, harumwa inu, ridja wa mwando, harumwa groupe ya Kanziro, ndjoka tembea Tunisie. Rudi rishindi na Tunisie hao, baada ya maha 15. Yatsuparo shindwa hao, Komori nde mndru nde yapvwe kibri. Ya Tunisie. Tunisie, ramshindo hao. Rakautsaha qualification yahatru. Rishindi e Gambie, rishindi no wananyasi wa Bushi. Na Ghana. Wanu wandru wao pia, washindi uka, sasi riwaswili. Harumwa ze éliminatoires ngasi usoni mwa Bushi. Harumwa ze éliminatoires za Coupe du Monde inu uyo, ngasi usoni mwa Ghana, ayi mwa Mali, samahani, ngasi usoni mwa Centrafrique, ngasi usoni mwa Tchad. Ntsi uko mzona ubinadamu mwindji, ane Komori. Suala la mwiso mtukufu, wanu wataabihao. Komori ngi uinika daraja zindji za uhusu e sport, zo kweli, uzamba ndo, kariwaswili phase, ikao ngarihimida Mwenyezi Mungu, hata apvaha inu e terrain ya Maluzini, kaitsu djibu, kaitsu répondre, neze match zo pia, zika uqualifielwa pvondze. Ma joueurs wala ngwataabihao, na uzo ni sando ha mara ya pvili uke mhuu wahe daula. Hatekeleza, bambu pandwa mwana, ikao li mérité, ngari mbeshela marahaba. Nikiwa wana wao, ngisiba hindri, batsofanya geste hata e terrain yahatru ya qualifielwa. Tsena, yalarudi randjia, esha zi e terrain hindri. Mbose, ilo suala litso djangu. Sha ngamwamini pvo, monsieur le maire, uka eka ngawe na mwana humzaya, yo pvwa tatu. Sha udjuwa pvwa tatu hata hadanguha. Yapvo mndru mdadjeza hada pvwa tatu. Ngamwandzo niheleze namnadje. E terrain yahatru, mwaha djana na mwaha juzi kayidjaka classifiewa harumwa catégorie tsoka uyontsi. Hazana, ha swarafa mbi ya windri. Ha ndrongoo ko kazidjaka udjibu e mahutadjio wakati raka unde terrain, karidjaka rarenga ze kanuni zatrilwa ndziani ne CAF, ili ridjibu e mahutadjio, sha e terrain baanda ikana e gazon, ikana ze ndrongoo, wandru wakaura ze match, sha kayidja paro tolwa inspection définitive, ya uka e terrain inu ivalidewa définitivement. Ridja rifanya ze inspection, rihundre uka ngandzao ndrongoo bureau kadha zendjeziwa, na zana kadha zitrilwa harumwa ze vestiaire, e carreau ila ilo pvontsi, lazima pvatrilwa tapis antidérapant, na zindrongoo zindji, zindji, zindji. E salle ila ya contrôle ila ilo ntsini hula. Lazima ihezwa pvo djuu, ngodjo ka ila tsi stade considéré fanya. Sha o machine lazima riwatsahe, wadje, wa modifier ze installations zo pia, ze caméra zila hula, na no mwenje wa ko stade. Uka pvala pvo demandewa minimum 1200 lux, na pvo mwenje woniho stade ya Comores ngiyo 800 lux. Yawe lazima urendjeze ze mwenje izo pia. Izo ndrongoo koro demande wazo. Donc, apvaha inu rondo bahati riclassifié harumwa catégorie 2. Yapvo ngarilindao ridjibu e mahutadjio ili ripare ma inspecteur, wadjuwa hodji, waone ka ridjibu e mahutadjio ra demande, rende harumwa catégorie 3. Ezi zandisiwa? Zandisiwa, e gazon, ngayihuwa ondro, alhamdulillah, ngodjo wende ondro waone. Pvapvaha ze hazi zabaki. Sa rifanya ze devis pia. Ngarilindao juste zona zidje zitrilwa ndziani, zikaziwa. Rishinde ripare ma inspecteur avant he le 20 septembre. Wadje, waone, wavalide stade, ili ridjo recevoir. Eka rikubaliwa ne CAF, recevoir équipe ya Busheni pvanu Komori. Sha iyo ngamtsaho nihonese ndrongoo ndzima nda ndo ka clair. Sisi rika ufiki ngamdjo lare mali, tsi djao. Match ya mali délocalisé. Mana? C'est kwatsudjibu e mahutadjio ya ze terrain. Na mali yo ntsi nkuu. Ndza mapesa. Donc, pvanu, wananyasi wa Bushini, wa investisse plus de 1 milliard harumwa stade yahawo. Sha, hata apva karitsudjuwa no mwendo ne CAF waitsahao. Hauka leo tsina udjuwa na investisse ze mali zinu pia kudjaona, kawatsi mdjuwa mama masina kayitsudjisa. Sha ngwaona ndrongoo za sharti zahawo wazi demande. Kawo we idja ndo wa demande, wambe uka inu c'est bon, inu c'est pas bon. Wananyasi wa Bushini ngwa recevoir Maroc. Pvanu rizamba. Ngarombao Mngu ritsaheze djumwa za wa Komori. E mdjeni udjo ka udja mana dja inspecte, yabazwe matso. Yambe alhamdulillah, e terrain ndiyo. Yabazwe matso, hau ze ndrongoo zike ndjema. Ze ndrongoo zo, ambe ke ya Bushini, mimi tsende Bushini, tsika mwe ouverture ya ze Jeux des Îles. Za SQ. Ndjaka amini ke ila terrain ilo na difficulté. Sha terrain ilo ndo kwamba gari ngapvo ndrongoo zitso udjibwa, pvanu eka Mngu ngwandzo we mna nyama hetsu djo ukaza. Kwa babi, hau leo pvo Komori rutso wendji. Wandru waona uka Ghana, itaka djina pvo Coupe du Monde, na Komori kana urapporte mapesa mendji na Ghana. Izo leo busy ko ukaya pia. Donc, izo karina udjo utwaze, wala karina udjo accuser wandru. Sha ze paramètres izo pia kayidjabidi rizire dingoni. Ya uka e Komori ngwanu ngwadjuwa pia kayini siku rao pvanu. Équipe ya rishinda pvanu Côte d'Ivoire. Sha ze équipe zabaki pia, songa rao mi, songa rao hundra. Donc, tsidjo meya ninyi watrangazadji. Hudji mlifwa nyontsi. Olio uka rido rema, rido shaga e terrain yahatru, ondro do onesa. Ili maudu eka kafungwa djao, wambe ka wewe ze hazi ngazi évoluer. Ze ndrongoo ngazendao usoni. Sha eka sisi wasi, leo nesa uka ze ndrongoo kazitsuhenda. Wala ngwaishiyao ze réseaux zila pia. Ngwadjo ba, c'est pas la peine d'envoyer des inspecteurs. Déjà, les médias comoriens disent que c'est pas bon. Wakati ye terrain yakaufanywa nyinyi, Fédération ya Comores ya mpira mdo, kamdjakana expert yakaudo surveiller, ya onise mashino. E terrain kayidjafanywa ni CAF, kayidjafanywa ni fédération. E terrain ifanywa ni daula. E daula Comores. Daula Comores, ha msaada wa Shini. Ngamzidjuo ndo ka, la fungu panda mana kwa ngarishukuriya haku haku. E daula ya Shini, uka warifanyiliya mna biju. Ah, bon. Ndo hamba wakati yo ze kanuni zo kazidjakaya. Naam. Sha wadja wazitriya nyumeni parce que waono ke ma joueurs waroha Europe, ke ngwadja wazi terrain kazitsi condition ndjema. Ze match zipvira la télé, ono terrain za Afrique zindji. E gazon ngiyo upande, upande kayitsi. Donc, ngwaonesa ke joueur mwa Afrika, dje joueur mwa Amerika au mwa Europe, lazimu wake na condition sawa. Ino ndo shindo ne ze talent ziliyo. Yo nde mana ko favoriser ka ze daula watie ndziani ze ndrongoo zinu, wandru walekeze ze terrain ne ziwandza pia. Yapvo, mhambiyo ka mwa daula, mapesa yatolwa, ile gazon idje ifanyiwa gazon, mana gazon ya kabla kaidjaka endelea, ne climat ika udemande madji mendji, no ngamdjo ze tabu za madji. Zula mwensi hatru. Kwa wanadamu ramka kutunda madji rahama, kudjamba uno satera 10 000 mètres cubes par jour. Yo nde yaka udemande. Hautarizie suala ikao ngilo muhimu, ulisema mana we dhwamana, we dhwamana, ngawe dhwamana. Mtwali ndo, e risasi ya lila shikila pvaka e match, uka kamna upvwa jeshi lidje ho terrain ula tsena. Uka uroha. Plusieurs. Harumwa terrain zindji uzizungulia, ngamwamini. Kudjaparo na risasi, yaani mzinga, harumwa terrain. Ngamwamini ukaya, madame, monsieur le maire, le suala lilo luzisa, wakati kwa djabidi luzise, sha mdjo lidjibu. Tsamini kanga mndru adjo roho hao la jeshi, la mwana Mkomori, utsamba mwendo bana na rende naye. Djeli ka wowe bale ngala mwendo Singani, kutatu paramba kama mnafanya accident. Na bo djo ka roho mwendo Singani, uno magari ya fusa ze pine. Uno gari lifanya accident, yo tsi excuse ritsaha. Ngamdjoke majeshi wala, kwadja ko terrain. Waka hors ne terrain. En dehors du terrain. Ze ndrongoo zifanyishe en dehors du terrain, ndjaka hapvo, ndjaona, tsina udjo amba, zipviri namnadje, uka zidjapvira namnadje. Sha ngamwamini ukaya, ntsu amini kanga mwana jeshi, hau mwanantsi, yadjo amba ngodo asindihe jeshi, ufikirani yahe. Ewe ze terrain walenga uparo ona Kalachnikov harumwa terrain ya usurveiller, wanadamu wandjie waone mpira, uparo ona. Alain, wakati rais wa daula enda umahala pvoka Kalachnikov. Sa président kadja ko terrain siku. Msandza nwele, d'abord nambia wa mze terrain. Ini sa mada rais wa daula. Oui. Harumwa stade pvoka Kalachnikov na pistolet jumelle. Donc, mimi ntsu amini kawe ni problème ili, problème ili yo ndo kaza ndrongoo zipviri nayi. Rila tsamahana. Sisi fédération rendo dahoni, tsaze swamaha. Mwana ke famille yahe mwana idja hunu fédération. Rionesa, kaila ajali yapvira, isa bakiza mahakama izo tsi za hatru. Wala kamna ushinda rizindji, kamna ushinda ridjuwe namna djiza lawa. Kamna uzirépéter tsena, wapveha jeshi tsena hula. Zeli zo randzo ndjuwe, wakomori warudunga wopvanu. Kapvana lwenda majeshi o stade, na mizinga. Sha wadjenda majeshi o stade, wa sécuriser ma joueurs, ne wandru wakabala, eni wakati wandru wakosa, ha wandru wapvewa, ila leso. Watartibishe. Donc, izapvira, zila ndo kado msomo, lazima rirenge, ritsahe rirudi redjei tsena, ritsahe swamaha. Izadjiri, rudi riwambiwe wanantsi kana wakena twamaya, ka sirikali ya Komori yatrendwa ne Fakhamat Rais Azali Assoumani, watia nkaba mwondzi, watwaze mali za uka gazon irengeziwa, watwaze mali uka ze instances pia, ne ze infrastructures za lazimu zirengeziwe stade ya Maluzini zifanyiwa, apvo ngarilindao, ezindru zidje ili rirekebeshe, eka Mngu apvendze bi Rabbi, rishinde, ridjibwe mahutadjio yahe CAF ne FIFA, ili ye terrain yahatru indjie hamwa emikontsi wa catégorie 3 na mkontsi wa catégorie 4, iruhusu ze match za éliminatoires za Coupe du Monde zireshe hamwa entsi yahatru eka Mngu apvendze. Marahaba watukufu, ikao ngamdjoko heya pvanu wasamaheya, masuala mendji ye mtukufu woyi haritekelezea, harikubalia, nana ompango ikao riufanya pvanu, mimi wami, tsidjibiwa, tsiunika dakika ndraru, kanga wana ndrongoo wadiwaza. Ndo hashirisha wakomori wontsi, uka ngarandzao rende Maroc sontsi pia. Uka pvanu mana ratsuparo wakomori raha, na uka entsi ya Maroc raha kwadjatoa ze prix zahe ze billet zahe CAN. Sha hinu wakati, entsi ya Maroc wadjo utoa ze bei, ne namna wandru wadjo kahenda, ne nombre Komori ranikiwa, ngaridjo paro wakomori, riwanise, uka heni mkomori andzo yende Maroc, ende yatrime courage équipe yahe, yatsihundre tashaushi wa visa, yatsitambihe, sha risahilishe wakomori wendji wende wa courage entsi, eka Mngu apvendze, waredjee hamwa entsi yawo eka kamihisa, pourquoi pas rende finale, au rarenge coupe. Zahenga si finale ya mwando, pvala ngodjoka, eno wakati wandru wala matournoi, e match iko kana wandru wendji, ko udungwa ne dunia, ni match d'ouverture ne finale. Sisi rihundre bahati ngarao match d'ouverture, mwana monsieur le maire. Naam. Yapvo hena mkomori, ngwandzo yende yaone Komori, ya match d'ouverture. E dunia mafi, ngwadjoka wone Komori, yapvo lazima ridjipange, ridjitartibishe. Ili wakomori, heni mahala waliyo. Na wambia wakomori tsena uka rais wa daula hatsaha e fédération. Uka wakati wa watoto wanu watsoka enda wa préparer CAN au mois de novembre, wadjihundre pvanu Komori, watartibishe, wa préparer o stade ya Maluzini, ili Wakomori pia walahe, riwambeze dua, riwatolee ze fatiha, wende hamwe CAN, eka Mngu apvendze wadje salama salimini. Watukufu, hama nde namna rahamba risa ngariziyao, usalimilwa ni dunia nyindji pvanu, hususwan mwananyasi Fahari Bakari, ikao Ode mwanama. Udjendro Marseille, ode mwanama. Tosongo, bushiro kheri na salama. Unde akado uradu kari selakati. Ha vérité ya kiharuma wanu, sha ye uhudunga, ye udjua, ukaya sport inu ndiya mlela. Apvo na uhupvesha marahaba mara saya, ho rikubalia, ndje unu fédération, ho ye namna ikao ndo warilahiki, wakati wa saya, ngaridjo wonana, bi idhnillahi karim.